Aceh. Tujuan daripada pendidikan Aceh untuk peulahé manusia Aceh. Peue makna manusia Aceh? Peue nyang paleng meuyum dalam keubudayaan geutanyoe Aceh? Manusia Aceh na kheueh saboh manusia Islam nyang udeb dan geutanyoe meusambong donya ngon akhirat beujroh. Dan nyang keupeuet tateupeue lé geutanyoe peue keupeuntengan geutanyoe Aceh bansa saboh nanggroe nyang meusti tapeutheun. Nanggroe Aceh hana jicok lé gob. Milék geutanyoe, keukayaan geutanyoe, langèt geutanyoe, bumoe geutanyoe, laôt geutanyoe hana jeuet. Beukeumah tapeulara keudroe teuh. Beukeumah taatô keudroe teuh. Nyoe asoe nibak peundidikan Aceh. Watèe nyoe geutanyoe, keuturonan Aceh uroe nyoe hana jiteupeue dah nyan. Hana jiteurimong peundidikan Aceh, hana jiteupeue peue keupeuntengan nasional Aceh. Nyan lagèe ureueng hana jak sikula cit. Gata ka jidék beujeuet keu lami Jawa dari gampông teuh. Beujeuet keu keurani jih, beujeuet keu sambông lidah jih. Beujeuet keu sarông jaroe jih. Beujeuet keu ureueng ngon ipeualat lagèe peukawén. Wajéb droe ureueng Aceh laén. Peundidikan Aceh nyang ibi lé Jawa hana mungken. Peundidikan nyang ibi lé Jawa di nanggroe hana mungken peundidikan Aceh. Lagèe ureueng Beulanda hana keupeuntengan Beulanda. Tujuan uroe nyoe keupeuntengan Jawa, kon keupeuntengan Aceh. Jadi, apa yang beuna keudroe, keupeuntengan Aceh. Oleh karena ureueng tanyoe bansa nanggroe hana lé geupaham peue makna keupeuntengan bansa Aceh, peue keupeuntengan nasional Aceh nyang keusabat keumain jajah lawét nyoe. Nyoe nyang meurunoe. Nyang meurunoe lagi konsep keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan bansa Aceh. Dan keupeuntengan bansa Aceh hana jeuet tapisah ngon agama Islam. Udeb maté geutanyoe Aceh na kheueh ateueh reutôk Islam. Lagèe nyoe ka geupeudong lé Nabi. Nyan nyang beutôi, nyan nyang hana jeuet tamat uroe nyoe. Watèe geutanyoe peudong Aceh merdeka, nyoe arti geutanyoe peudong daulat Islam. Watèe takheun Aceh merdeka, hana mupayah takheun neugara Islam Aceh, karena tiep-tiep neugara Aceh hanya Islam.